Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi ke channel Kreatif 12. Hari ini saya akan memberikan tutorial cara pemasangan klakson keong di sini ya. Dan ini nanti akan kita pasang menggunakan relay set dari Caliburn. Bagaimana caranya? Kita simak video berikut ini. Sebelum kita lanjut, bantu channel ini berkembang dengan cara menekan tombol subscribe, aktifkan semua notifikasi loncengnya, like video ini, serta share ke sosial media kalian. Nah, ini adalah klakson keongnya, kita dapat dua. Di sini saya menggunakan dari DRD Fisher dengan seri F3R Gold Edition. Di sini bentuknya seperti ini, dan nanti kita pasang menggunakan relay. Karena kalau tidak menggunakan relay itu nanti akan merusak, mengganggu kelistrikan di sini. Nah, untuk kabel setnya mendapatkan seperti ini. Ada dua bagian di sini ya. Nah, nanti untuk skema pemasangannya ini nanti sambung ke aki positif, ini sambung ke aki negatif. Kemudian di sisi sini ada 3 kabel hitam. Ini nanti yang seperti ini kita masukkan ke soket klakson. Kita bisa pilih salah satu karena ada 2 soketnya nanti. Kemudian 2 ini kita masukkan ke klaksonnya, jadi satu-satu. Jadi sisi klakson yang bagian low 1, yang bagian high-nya 1. Nah, seperti ini. Kemudian ada kabel lagi. Ini untuk kabel negatif, yang ini nanti kita masukkan ke massa atau body ya. Kemudian kita ada 2 lagi, yang 2 ini kita masukkan ke massa dari klakson keong. Jadi seperti ini nanti skemanya. Jadi satu negatif, satu positif intinya, yang mana dari sisi positif itu kita dapatkan dari aki langsung. Nah, kita langsung aja eksekusi pemasangan di Daihatsu Ayla. Oke, setelah terpasang yang yang satunya ini kita lepaskan dulu. Nggak usah melepaskan sampai dengan lampu, cukup ini saja karena kita ini bisa kita tarik. Kita lepaskan klakson yang lama karena itu nanti kita jadikan tempat untuk klakson yang satunya biar rapi. Dan ternyata soketnya hanya satu. Kita pasangkan klakson yang baru. Udah. Sekarang kita urutkan
rapikan aja kakinya. Kita coba dulu. Udah selesai, negatif positif. Nanti kita rapikan kembali, kita tes dulu bisa nyala apa enggak. Sudah nyala, kita coba lagi. Oke, tinggal kita rapi-rapikan. Ini setelah dirapikan dengan kabel tis. Untuk soket klaksonnya jangan lupa dikasih selasi karena memang tidak bisa rapat. Untuk groundnya ada di sini, dalemannya seperti ini, dan ini memang kurang bisa rapi ya. Letaknya di sini karena memang kabelnya ukurannya yang kurang panjang. Terima kasih telah menonton video saya. See you on the next videos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.